Dawtmi u le nau hna, nan dam cio hna maw? Bawi Khrih min in kut kan tlaih hna. Tuzan caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong he pehtlai in Christmas tuah lo tuah lo ti bantuk te pawl, December ni 25 ah a chuak maw chuak lo hei ti bantuk te pawl hi kanmah Khrihfami lawng si loin vawleicung pumpi nih kan buaipimi zong a si. A uar zong kan uar tukmi a si. Mizapi zong nih theih hrimhrim ka hau ti kha hmasat bik ah van chim ta ka duh. Hi tuzan caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong he pehtlai in Christmas an rak tuah ning kong siseh, cun kan Bible nih zeitindah a kan cawnpiak? Ṭhenrelnak ukhatnak le ṭhenrelnak ukhatnak a ngan 24 le Luka thawngṭha a ngan pakhatnak base khan kan van chim lai i kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong hi fiang tein Bible a um ko ti kha hmasat bik ah van chim ta ka duhmi si. Le biahalnak phun bantuk in van chim ta ka duhmi cu Jesuh hi zeitik ah dah a chuah? Bible ah a um maw um lo ti kha biahalnak phun van chim ta ka duh i Jesuh hi zeitik ah dah a chuah? Bible ah a um maw um lo? Um e, a phi cu um e, Bible a um ko. Jesuh a chuah thla fiang tein Bible ai ṭial ko ti kha a phi cu si. Le Khrihfa lawng si loin vawleipi nih a uarmi, a buaipimi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong le Christmas kan hmannak kong he pehtlai in a tawi tein van chim ta ka duhmi si. Mi tam deuh nih an chimmi hna lakah van lak ka duhmi cu Christmas hi Rom siangpahrang nih a thawkmi si hei ti bantuk pawl, cun Caesar siangpahrang nih a thawk hei ti bantuk pawl, Medu Persia milem an rak biaknak paganism timi Caesar siangpahrang pa nih a thawk i Medu Persia milem an pathian nika pathian a chuah ni ti bantuk pawl khan a phunphun in an chim cio. I tuzan caan ah chim ka duhmi cu Biakam Hlun cauk chanrelnak ukhatnak a ngan 24 khan kan rel lai i Luka thawngṭha Biakam Thar ah a ngan pakhatnak kha kan a ngan pakhatnak kha kan zoh lai. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu tuzan caan ah keimah nih ka ruahnak lawng si loin keimah nih ka hmuh ning zong si loin keimah zong nih ka zumh ngai vemi kha a si. The Zoo of Festival timi Encyclopedia cauk khi lehmah purkhrawng a khat a chahmi si i cucu voi hnih thum ka rel ve. The Zoo of Festival ti si lo si le Pakan Festival timi Wikipedia cauk ah an ṭialmi ka rel. Cun The Duty of Priest in Old Testament timi Biakam Hlun chan ah tlangbawi hna an rianṭuannak cauk zong ka rel chih i cun Warren W. Werby nih commentary a tuahmi Biakam Hlun cauk khi commentary kan ti lai cu te a tuahmi chungin mah cu cauk pali ka relmi base in khan tuzan caan ah van chim ta ka duh i ka chim cang bantukin hi cauk pali ka relmi le kan Bible hi kei zong nih ka zumh pah ve mi ka zumhmi chungah ai tel ve ti kha van chim ta ka duh. I kan hnu lei ah Indiana Indianapolis Baptist Church in kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih a chimmi kha Face YouTube ah kan rak hmuh cio lai tiah ka ruah i AD 366 hrawng ah khan Roman Emperor timi nih a rak uk lio ah an rak thok ee tiah a ti. Rome khuazing Satan timi a chuah ni December thla ni 25 ah khan an rak lawmh tawn. Chim duhmi cu Khrihfa an rak si hlan ah Rome khuazing Satan timi a chuah camtu kha December thla ni 25 khan an rak lawmh tawn a ti. Cun Persia khuazing timi Persia siang an pathian Mithra timi an timi zong kha Persia pathian timi Mithra an timi zong kha December thla ni 25 khan a chuahnak kha an rak lawmh tawn ee ti kha si. I Roman Emperor chan ah khan Khrihfa tampi kha hrem a rak si nain Pathian bia a karh tuk caah Khrihfabu kha tam tuk an rak karh i Rom cozah nih vawleipi a rak ti awk hrawng ah khan Europe ram lei ah khan a biapi bik in Khrihfa an rak karh tuk i cu le cun Constantine timi emperor a rak tlaih lio a rak si. Khrihfa mi an karh tuk i Khrihfa nih khan ram kha a van det khawt tuk tikah khan Rom khuazing pathian Satan i a chuah ni an lawmhnak ti hna siseh, Persia siangpahrang an pathian Mithra an pathian an lawmhnak ti hna siseh khakha an philh lengmang i mi, mi nih khan an tuah ti lo ti awk khan a zor thluahmah tikah khan cu Roman Emperor Constantine nih cun cu Persia pathian le Rome pathian hna kan ti lai cu te Satan an pathian le Mithran an pathian biak ni i an hmanmi an rak sunlawimi kha kan Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak ni ah chuahcamtuaknak in hmang u sih tiah Constantine nih khan a rak thok i Khrihfa mi hna nih khan cucu an rak pehzulh le ti kha kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih a chim. I Church Council zong nih an rak ceihmi le chat hlan lio church father zong nih an rak an rak ceihmi le an tuahmi si loin kha ti khan a rak kal tha i nihin ni tiang hi kan tuahmi a si ti kha kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih khan a rak chimmi kha kan theih dih. Cucaah December ni 25 hi Jesuh Khrih a chuah ni a si caah kan lawmhmi si loin December 25 tu hi Jesuh a chuah lawmhnak ni ah kan hmanmi tu a si deuh ti kha kan fian ding a ṭha bik ko ti kha chimmi si. Kei zong nih khakha ka ṭawmpi ngaingaimi si. Le December thla ni 25 hi Jesuh a chuah ni tiah kan lawmhmi si loin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah misual mi hna kamtu dingah pek kan rak sinak a tu kha December thla ni 25 lawmh siseh ti kha biakhiahnak an rak tuahmi kha nihin ni ah kan zulhmi a si caah hin kei cu hlan lio chat father pawl zong si hna seh, Roman Emperor zong si ko hna seh, Roman Catholic zong si ko hna seh, hi thil an rak tuahmi hi ai dawh tuk ka ti, a ṭha tuk ka ti. Hihi rak um hlah sehlaw nihin ni ah Khrihfa kan sinak hmanh hi a tlau kho men ti tiang ka ruahmi si. Cucaah hi thil an rak tuahmi hi kei cu ka upat hna. Bible ah um maw um lo tinak cha cun kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a chuak maw? A chuak e. Calvary vailam cungah misual mi hna cu kan caah a thi maw? A thi bak e. Cucaah a chuah ni le a thih ni kha kan lawmh si loin kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca vawlei a rak ratnak le kan ca thihnak a tuarnak kha kan sunhsakmi cu a si ko ti kha Khrihfa tampi nih kan dirpimi a si. Cucaah Jesuh Khrih a chuahnak kong he Baibal ca kan zoh tikah Genesis a ngan pathum ah fiang tein Jesuh Khrih a chuah lainak kong, nufa pek kan si lainak kong kha rak chim i cuticun profet pawl hna nih an rak chim. Biakam Hlun cauk chungah profet hna le Salm cauk chungah kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa in a rat lainak, Emmanuel a si lainak, Christ timi Messiah Pathian chiti thuhmi a si lainak le misual mi hna khamhtu dingah vawlei a rak chuah lainak ding le vailam vailam cung a thihnak dingmi Pathian Fapa pek kan si lainak kong kha Biakam Hlun ah fiang tuk in a ṭial i cucu Biakam Thar chungah Matthai chungah kan hmuh, Mark chungah kan hmuh i Luke chung zong kan hmuh i fiang tein an rak ṭial i kan Bawipa Jesuh Khrih hrin a sinak kong cu fiang tein a rak lang i Paul nih Galati peng i ca a kuatmi hna lakah khan cun A hmaanmi caan a phak tikah Pa Pathian duhnak zul in kan Bawipa Jesuh Khrih cu misual mi hna kan ca ai pe a ti. Cu lawng hmanh si loin a hmaanmi caan a phak tikah Pathian nih a Fapa cu a run thlah tiah a ti i Paul le bang nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak le pek kan sinak hi a uar tuk. Hika zawn te van pial ta ka duh. Galati a ngan pali a hme pali nak ah a hmaanmi caan a hung phak tikah Pathian nih a Fapa cu a run thlah a timi zawn te ah khan zeidah a hmaanmi caan a si tiah khan Bible thiamsang hna le hlanlio chat father hna kan ti lai cu te nih an chim tawnmi ahcun pakhatnak vawleicung pumpi cu Rome kut tangah a um ti awk hi a si ti. Rome cozah nih an rak uk dihmi si pakhatnak. A pahnihnak ah Greek holh le Greek ca hi mizapi nih hmanmi, mizapi nih thiam deuhmi a rak si ti. Cun pathumnak ah nichuah nitlak chaklei thlanglei in pehtlaihnak lam vialte kha Rom cozah nih raltuknak ah a rak sial dih, lam um dih. I a donghnak ah Judah mi ralzam mi hna le Judah mi miphun vawlei ah rak ṭhenmi hna nih khan synagogue timi hi hmunkip ah an rak nei. Cucaah ram pakhat cozah pakhat nih ukmi ram chungah duhtawk in tlonleng khawhnak umkalnak lam a ṭhatnak la le cun holh phunkhat in Khrih thawngṭha chim khawhnak ding ca le chimnak hmun synagogue a um dih ca hi thil pali ai tongmi hi Paul nih a hmaanmi caan ah Pathian nih a fapa cu a run thlah tiah a tinak kha a si tiah an ti. Hihi Bible ah cun um lo natein church history le tuanbia kan zoh tikah si dawh ngaingai a rak si. Hi thil pali hi vawlei cungah a rak tongmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a chuahnak in a thih tiang ah hin thil tampi lakah hi pali hi a rak i tong hi Paul nih Galati peng hna ca a kuat tikah a hmaanmi thil a tinak si ko ti kha tampi an hna tlakmi si. Kei zong cuka cun kai hlawm ve. Kan tlangtar ah van lut colh usih law Jesuh a chuah thla hi October thla a si tiah Bible a um ko. Kha Jesuh a chuah thla hi October thla a si ti Bible a um. Na zum kho maw cucu? Sabbath ni kan timi niruk nih a rak ulhmi hna, zarhte ni a rak ulhmi hna nih hin October thla kan timi amah Hebrew thla in Ethanim asiloah Machevan timi thla hin Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuaknak hi October thla hin Sabbath ni ulmi hna nih an rak tuah tawn. I chanrelnak a ngan 24 kha kan base lai ka ti caah khan tuzan ah ka rel dih cun a sau tuk lai caah a tawinak tein ka rel lai i nanmah cio zong nih hi ka bia nan ngaih pah hin rak rel pah ve law ti ka duh ngaingai. Chanrelnak ukkhatnak a ngan 24 nak te kha van kau tuah hna usih. A ngan 24 nak kha a me pakhat in kan rel lai i 23 24 tiang kha a si. Asinain ka duhnak zawn te lawng ka van rel lai. Hika a tawinak tein ka rak rel lai. A hme pakhatnak zeitindah ti tiah cun Aaron fapa hna an i ṭhen ning cu hi bangin a si a ti. Aaron fapa hna an i ṭhen ning cu hi bangin a si a ti. Tlangbawi phun Aaron fapa hna hi phun 24 an si i biakinn ah rian ṭuan dingah khan caan thiah an si. Cucu tunai ka chimmi the duty of priest in the Old Testament timi tlangbawi hna rian an rak ṭuan ning, OT chan ah tlangbawi hna rian an rak phuat ning timi cauk hi tampi um. Cu chungah ka relmi pakhat chungah a si i hi chanrelnak cauk hi hrilhfiah he zong kha aa pehtlai ngaimi a si. Aaron hrinthlak, tlangbawi hrinthlak hi phun 24 an si tikah phun hnih phun hnih in biakinn ah hin rian an ṭuan. Kum khat ah thla 12 um caah pahnih pahnih in biakinn ah rian an ṭuan i phun 24 hi thla 12 chungah biakinn ah rian an ṭuan a ti. A me pasarihnak in na rel si ahcun camcawhfung pakhatnak cu anih cungah tla i pahnihnak cu anih cungah tla i pathumnak cu anih cungah tla i palinak cu anih cungah tla i panganak cu anih cungah tla i paruknak ah anih cungah tla i pasarihnak ah anih cungah tla i a ti. A me pahranak zawn te kha ka van lak duhmi si. A me pahranak zawn te ahcun a pariatnak cu Abijah an timi tlangbawipa si cungah a tla a ti kha. A pariatnak cu Abijah an timi tlangbawipa a ti. Cucaah Abijah tlangbawipa timi kha kan philh lai ti lo. A pariatnak camcawhfung a zuktu Abijah tlangbawipa cu a pariatnak si caah thlakhat ah minung pahnih lengmang in an ciah caah thlariatnak cu thla zeizatnak dah a ciah lai kan ti si ahcun Hebrew thla in a thlalinak caah Abijah tlangbawipa kha thlalinak ca biakinn chungah rian a ṭuan lio, biakinn ah zei kan ti la, raithawinak ding ca biakinn ah rian a ṭuan lio si ti kha nan van nan hmat ṭha ding ah khan ka van chim duh. I kan biakam thar Luka chungah kan van lut ṭhan lai. Luka chungah a hme panga na kan rel ṭhan si ahcun Luka a ngan pakhat a hme panga na kan rel ṭhan si ahcun mu Herod siangpahrang a si lio ah khan Abijah tlangbawi phu chungah ai telmi Zekhariah an timi pa kha a rak um a ti. Kha Luka thawngṭha ngan pakhat a hme panganak ah Herod siangpahrang a ṭuan lio ah Abijah tlangbawi phu chungah ai telmi Zekhariah an timi pa kha rak um i a hme pariatnak ah nifate a rianṭuannak caan cu a hun phak ve tikah a ti. A hme hleikhatnak a sinah Bawipa vancungmi cu a hung lang a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tunai ah ka chimmi Hebrew thlalinak thla ah ṭaul a rak ciahmi Abijah tlangbawi phu chungah ai telmi Zekhariah kha nifate a rianṭuannak caan a phak ve tikah khan biakinn chungah rian a ṭuan lio khan Bawipa vancungmi cu a sinah hung lang ee ti tak kha si. Cucaah Zekhariah hi Hebrew thla in thlalinak ah biakinn ah rian a ṭuan, biakinn ah raithawinak dingah biakinn ah rian a ṭuan lio caan a si ti kha kan theih dingah ka duh. A me hleithumnak ah a van peh ṭhanmi cu na nupi Elizabeth nih fa a fa an hrinpiak lai i na nupi Elizabeth nih fa an hrinpiak lai i a min ah Johan na sak lai tiah a ti. Kha cu Abijah tlangbawipa chungah ai telmi Zekhariah cu biakinn chungah ṭawan a ciah lio ah vancungmi nih rak ton i na nupi Elizabeth nih fapa an hrinpiak lai, a min ah Johan na sak lai tiah a ti. A me hleiruknak kan rel tik a si ahcun a hme hleiruknak tiang khan na rak rel lai nangmah tein. 18 le pakulnak kan va hmuhmi cu a zum kho lo. Zekhariah nih ka zum kho lai maw, cucu ka tar cang ṭung, ka nupi zong a tar cang a ti. A hme pakhatnak a ngan a ngan pakhatnak a hme pasarihnak kha mu Luka a ngan pakhat a hme pasarihnak khan Elizabeth cu a tar cang i a cing a ti. Hika zawn ah Zekhariah nih a van timi cu ka zum kho lai maw, kei zong ka tar cang, ka nupi zong cu a tar cang tiah a ti. Na zumh lo zong ah a tling ko lai ti. Hallelujah. Vancungmi nih cun na zumh lo zong a tling ko lai. Cucaah na zumh lo caah fapa na hrin hlan lo paoh cu na holh kho lai lo ee a ti. A hme 24 tiang kha van a hme 22 nak van rel law cuticun Elizabeth cu nau a pawi ti. Amen. Cuticun Elizabeth cu nau a pawi a ti. Ha a fiang ko tiah ka ruah. I rianrang deuh khan ka van chim ca khan kei hi le ka holh hi a ran pah tikah khan mu a ruah zian nan van ka thiam lai le zalong tein comment khawh si mu. Chun ah ka tar cang kha, tuzan ah Jesuh Khrih a chuahnak kong ka chim lai i nan zalong tein nan comment la ka ti cang kha. Zalong tein comment khawh si le nan biahalnak zong kai har si cun kan leh te na le biahal mi nan um si ahcun mu kha a tang kan van kal lai. A me 26 nak ah Elizabeth cu kha Elizabeth cu nau a pawi cang. Nau a pawi cang i Elizabeth cu pum lawng lo a um thlaruknak ah khan Mary sinah vancungmi cu lang ve i Thiang Thlarau nau na pawi lai tiah a ti ee ti kha a me 26 in 34 tiang kha Bible kha Luka thawngṭha ngan pakhat a me 26 in 34 tiang kha van rel law Mary le vancungmi an tonnak kong kha fiang tein a ṭial. Elizabeth thlaruknak thla a si ah hin Mary sinah vancungmi cu a lang ve i Mary cu nau na pawi lai tiah a ti. Nau a pawi ve caah Elizabeth le Mary kha an i ton tikah Elizabeth thlaruk a si, Mary kha thlakhat a si i an kut an tlaih ah khan nu vialte lakah nu van ṭha bik na si, ka chung naute a cawl e tiah a rak timi kha Baibal ah fiang tein kan hmuh. Cucaah Johan thlaruk a si ah khan Jesuh thlakhat a si ti kha Luka thawngṭha chungah fiang tein kan relmi a si. Kha cucaah cun Johan hi zeitik thla ah dah a chuah? A pawi kan ti lai cu ti. Johan hi zeitik thla ah dah a pawi? Elizabeth nih dah a pawi ti kha kan hngalh fiang cang caah Johan thlaruk a si Jesuh Khrih a si ti kan hngalh cang caah Johan a pawi thla kha fiang tein kan hngalh a hau. Kan hngalh a hau kan ti ko lai kan ti lai maw? Chanrelnak 21 24nak ukhatnak chanrelnak ukhatnak a ngan 24nak a me pariat kha pahra kan fiang tein a ṭial cang kha. Thlalinak thla ah tlangbawi Abijah cu tlangbawi rian a ṭuan lio ah Abijah chungkhar ai telmi Zekhariah cu rian a ṭuan lio ah vancungmi in a chawnh caah cu tlangbawi nih a lawi tikah holh kho lo an um i bia an hal tikah bia a chimmi kha ca lawng a ṭial caah cuticun mi Elizabeth cu nau a pawi a ti caah Elizabeth nau a pawi thla hi fiang tein Luka thawngṭha nih a kan chimmi um ko kha. Cucaah cun kan van zoh lai. Hi hika zawn belte kan hngalh dingmi cu Hebrew ni thla le Gentile ni thla hi kan zoh ṭi hna lai. Hebrew ni thla le Gentile ni thla hi aa dang ngaingai. Kum khat ah thla 12 veve an um ko natein Hebrew ni thla hi ni 30 bak an si dih hna. Thla 12 veve si, sinain Hebrew ni thla cu ni thlakhat ah ni 30 bak an si. Cun kan nih Gentile calendar hi thla 12 um ve ko natein ni 28 an um, ni 29 an um, ni 30 an um, ni 31 an um. Cucaah Gentile calendar le Hebrew calendar kha kan thiam ding kha a biapi taktak mi si. Le hika zawn te hin van zoh ta hna usih law nan bu kho dak maw? A fiang phone chung si caah khan whiteboard um selaw whiteboard in van tial pa ning law van chim pa ning law ti ka duh ngai natein whiteboard kha um lo caah computer tein ka van langhter mi a si tikah khan a fiang zong fiang lo ngaingai lai. Khatlei kam ah ka tialmi hi Hebrew calendar a si i khatlei kap in Gentile calendar a si. Hebrew nithla hi Nisan in Nisan in ai thok i cu Nisan thlakhatnak thla cu kanmah Gentile thla in April March thla cheu in April thla cheu a si. I Hebrew thla hnihnak thla hi Lizar an ti le Zip an ti le kanmah thla in April thla le May thla cheu a si. A thla thumnak hi Sivan thla an ti i cu Sivan cu kanmah thla in May thla cheu in June thla cheu a si. A thla linak hi Tamut an ti i Tamut timi cu kanmah June thla in July thla cheu a si. I a thla nganak hi AB thla an ti i AB thla hi kanmah July in August a si. Elul thla hi thlaruknak hi August September a si. Thla sarihnak hi Tisri si i September October a si. Thlariatnak hi Machvan an ti i October November a si. Thlakuanak hi Shiftless an ti i November December a si. Le thlahranak hi Tebet an ti i kanmah December January a si. Cun an ni thla hleikhatnak hi Sabbath an ti i kanmah nih January le February thla a si. Annih Hebrew thla 12 thla Adar thla hi kanmah calendar in February mat thla a si. Zeiruang kan ti si ahcun Hebrew mi hna hi thla palai le thla thla pamawt in an rel. Ni 15 ni 15 an rel tikah kan nih kha thla palawi le thla pamawt a si ti lo caah khan annih cu ni 30 bak bak um tikah thla palai in thla pamawt in an rel tikah khan kan nih an nih thlakhat kha kan nih thla hnih lamah a kalnak a si ti kha a tawinak in van chim ṭhan ta ka duh. Cucaah cun tlangbawi Zekhariah ṭawan a ceh lio thla kha anmah Hebrew thla in thla linak si. Cu thla linak thla cu Tammuz thla kha si. Kanmah thla in June in thla cheu in ai thok i July thla kha si. Cucaah July thla chungah hin Zekhariah kha tlangbawi rian a ṭuan lio ah vancungmi kha a sinah a rung langh tikah na nupi Elizabeth nih nau an pawi pek lai i a min ah Johan na sak lai ti kha a rak si khah. Cucu inn ah a lawi tikah an hal tikah holh kho um tikah an khuaruahhar i ca a ṭial in cuticun nau a pawi ti tikah Elizabeth hi kanmah thla in August thla ah nau a cuang. Kha Elizabeth hi August thla ah thlakhat a si. Elizabeth August thla thlakhatnak a si i Elizabeth thlaruk a si ah khan Jesuh kha thlakhat si kan rak ti kha mu. Jesuh kha thlakhat a si i Elizabeth thlaruk a si Jesuh thlakhat si kan ti si ahcun Elizabeth kha August thla thlakhat a si ahcun September thla hnih, October thla thum, November thla li, December thla nga, January thla thlaruk ah khan Elizabeth January thla anmah Lentabeth January thla thlaruk a tlin ah khan Jesuh Khrih kha Mary sinah khan nau a pawi ve i Mary kha sinah khan vancungmi a rak lang kha si ve i Mary kha January ah khan thlakhat a si. Na fiang ko lo maw? Ka van nolh ṭhan lai. Anmah Hebrew thla in thla nga ah Abib thla, August thla ah khan Elizabeth kha thlakhat a si i Elizabeth thlaruk a si i anmah thla, thlarat thla, Tebet thla, January thla ah khan Mary kha thlakhat a si. Cucaah cun Elizabeth kha kan tuak ti lai lo. Jesuh Khrih kha January thla ah thlakhat a si si ahcun February thla thla hnih, March thla thla thum, khi ka ka cunglei kan van kir ṭhan lai i anmah Hebrew thla thlakhatnak Abib thla kan timi kanmah April thla khan thla li, May thla thla nga, June thla thla ruk, July thla thla sarih, August thla thla riat, September thla thla kua, October thla thla hra. Sibawi te zong nih a hmaan tiah an timi Pathian nih a rak sernak hrimhrim ah nu hi thlakhua pawi i thlahra hrin a si. Cucu vawlei doctor te zong nih an el kho lo i minung kan sinak a si pengmi a si. Cucaah Jesuh Khrih January thla thlakhat a si caah October thla a chuak ko ti kha hika hmun ah Bible ah chanrelnak ukhatnak le Luka thawngṭha a ngan pakhat in kan relmi nih fiang tein a kan cawnpiak ko. Kha na zum maw zum lo kha kha cu nangmah nawl a si. Bible a fiang tein ai ṭial i na zumh le zumh lo kha cu nangmah nawl a si. Ai kalh kho lomi a palh kho lomi Bible a si i Biakam Hlun le Biakam Thar hi zeitik hmanh ah ai kalh bal lo. Pakhat le pakhat ai ralmi, ai dohmi zong um lo. Amah le mah hi quotation an ti le Mara nih cun Biakam Hlun hi Biakam Thar i tahchunhnak a si i Biakam Thar hi Biakam Hlun a tlintertu a si ti kha Bible thiamnak nih an chim zungzalmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna tuzan caan ah a lu phih ka duhmi cu Jesuh a chuah kan lawmh ni December thla na 25 hi a voi thumnak an ṭhial a si ti kha van chim ṭhan ta ka duh. December thla na 25 Christmas kan tuah hna lai. Bawipa Jesuh Khrih chuah kan lawmh hna lai timi hi Pakkan Festival le The Jul of Festival cauk kan rel tikah zeitindah ai ṭial kan ti si ahcun The Jul of Festival timi meiphu cheh in meiphu tuat in zan ah meiphu tuat in chuahcam rak lawmhnak hmasa bik hi October thla ni 26 ah an rak tuah ee ti. Persia siangpahrang Persia pathian The Jul of Festival timi an pathian chuah ni an rak lawmhnak kha October thla ni 26 ah hin meiphu cheh in an rak lawmh tawn ee ti. Asinain zeitik kum in dah an rak thok i first century maw second century maw third century maw zeitik in dah an thok i zeitik in dah an ngol ti kha an hngal lo nain cu October thla ni 26 cu January thla ni ruk ah an ṭhial ṭhan. Cu an ṭhial kum zong an an history a lang lo, tuanbia a lang lo nain January thla ni ruk ah an ṭhial ṭhan timi kha a um. Cu January thla ni ruk cun a voi thumnak ah an ṭhial ṭhanmi hi nihin ah kan hmanmi kan pa Reverend Dr. Hre Kio zong nih a chimmi BC 330 BC 360 tu ah a chuakmi a si i December thla ni 25 ah Bawipa Jesuh Khrih chuah lawmhnak hi Khrihfami nih kan hman lai timi hi a voi thumnak an hmanmi a si. Cucaah biadonghnak lei kan kal si ahcun Khrihfami hna nih Christmas kan timi kan hmanmi hi Jesuh chuahcam kan lawmhnak cu a ni le a thla a kum le a caan ah khan si loin Messiah Jesuh Khrih cu kan ca mi khamtu kan ca Pathian Fapa pek kan sinak kha kan lawmh i kan cohlannak kha a si. Amah Jesuh cung tu khan ai hngat. December thla ai hngat lo, October thla ai hngat lo, January thla ai hngat lo, zei bantuk ni le caan, na kum le caan hmanh ai hngat lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha kan cohlan i kan lawmhmi a si ti kha a ṭha bikmi si ko tiah khan ka ruahmi a si. Cucaah Christmas sullam taktak atu nai kan relmi Luka thawngṭha chungah kan chimmi kha kan zoh si ahcun Johan a ngan pathum a hme hlei ruknak khan zeitindah kan ti kha cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa a kan pek a ti. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek ti hi kan zumh kha biapi bikmi pakhatnak. A pahnihnak ah keimah misual caah vailam cungah pa duhnak in pa duhnak zulh in a nunnak kha amah tein ai pe ti zong kha kan cohlan ding ka duh. Pathian Fapa zakhat ah zakhat Pathian a simi, zakhat ah zakhat minung a simi kha Rom ralkap zong nih thah khawh phung a si lo i Ralkap sawhsawh zong nih thah khawh phung, tlaih khawh phung a si lo i a thi zong a thi khomi a si lo. A thi khomi Pathian cu biak awk tlak hnga lo ti kha a si hnga. Sihmanhsehlaw amah tein kan sual ruang ai pe a ti, amah lam ah nun ai pek ca tu ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung a thihnak cu misual nangmah le keimah caah nunnak ai pekmi a si. Bawipa le sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hi thawngṭha theimi vialte hna kan lung a fim tuan hna usih. Luka thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhat in 33 karlak kan rel si ahcun Christmas a sullam taktak le Christmas a sining taktak kha kan cawnpiak. A pakhatnak, Pathian nih kan zumhnak a hrampi taktak cu Jesuh Khrih ah ai hnget ko ti kha hngalhter a kan duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fapa pek kan sinak le ni na Christmas Jesuh chuah kan lawmhnak cu Pathian kan zumhnak a hrampi taktak hi amah Khrih ah ai hngetmi a si. Pathian chiti thuhmi Khrih Messiah Emmanuel Pathian kan sin ah um timi Jesuh misual khamhtu timi ai hngetmi a si. Cucu Pathian kan biaknak kan zumhnak a hrampi taktak a si ti kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah Luka thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhat pali karlak khan a kan chimhmi a si. A pahnihnak ah Pathian nih a hlan tein van le vawlei a rak ser hlan in a rak i tinhmi rian a limnak le a ṭuannak a si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Luka thawngṭha ngan pakhat a hme panga in 14 tiang kha ṭha tein na rel na ruah na zoh si ahcun Pathian nih a hlan tein van le vawlei ser hlan in a rak i timhmi a rian kha a tlinternak le a rian ṭuannak kha a langhternak a si ee a ti. Johan zong nih zeiti kha van le vawlei ser hlan in thahmi tu fate tiah rak ti. Paul zong nih voi li kheng te Korin chungah siseh, Efesa chungah siseh, Galati chungah siseh, vawlei ser hlan in nannih cu Khrih chungah thimmi nan si cang ti kha vawlei ser hlan in before the foundation of the world a ti. Zeihmanh hram thok hlan in a ti. Zei hram thok hlan in tiah Paul zong nih voi li kheng te Jesuh Khrih a chuahnak ding kong kha a rak kan cawnpiak cang. A pathumnak ahcun Pathian nih a biakamnak a tlinternak, a rianṭuannak chungah a mi a fale hna sinah Biakam Hlun ah Salm cauk ah an ṭialmi, Biakam Hlun ah an ṭialmi, profet hna nih an rak ṭialmi vialte a biakamnak le a rianṭuannak kha a tak in a tlinternak a si ti kha Luka thawngṭha a ngan 15 a ngan pakhat a me 15 33 karlak ah a kan cawnpiakmi a si. Amah Jesuh zong nih a rak timi kha Salm cauk hna nih an rak ṭialmi, profet hna nih an rak chimmi keimah kong lawng te a si a ti. Kha keimah kong lawng te an rak ṭial an rak chim a timi kha Jesuh Khrih cu mi khamhtu dingah vawlei a rak chuah lainak lai le Pathian nih bia a kammi a tlin lainak ding ca le Pathian Fapa Messiah Emmanuel Khrih timi Messiah Pathian chiti thuhmi vawlei ah a rak chuak lai i vawlei cungah an rak thah an thah lai i vawlei misual mi vialte a khamh hna lai timi Pathian rianṭuannak kong kha Biakam Hlun hna le Salm cauk hna le profet hna nih an rak ṭialmi kha keimah kong lawngte a si a ti duhnak kha vawlei ah pek a rak si lainak, vawlei ah thah a rak um lainak, a thi a thawh ṭhan lainak kong kha a rak chim duhnak a si. Cucaah mi tampi nih Biakam Hlun chungah Jesuh Khrih keimah kong lawngte a ṭial timi zong khan phundang in a lami a ruat sualmi kan um sual tawn. Cu kong cu tuzan caan ah kan subject a si lo caah ka chim lai lo. Jesuh chuahnak khakha Jesuh Khrih a chuahnak si. Nihin ni ca kan hmuhmi ahcun atu zongah Israel a phanmi tampi in an chim tawn i Jesuh Khrih a chuahnak inn kha caw inn tiah an ti i cawkuang chung a chuak ti kha Baibal ca um lo mu. Cawkuang chung Jesuh Khrih a chuak ti kha um lo. Cun Jesuh Khrih a chuah lio ah kum thum tang ngakchia an thah ti hna ti zong kha Baibal a um lo. Cun nichuah in Miss Arfi zoh thiam minung pathum an rak ra ti zong kha Baibal a um lo. Kha bantuk tete kha kan hlan lio ah kan nu le kan pa nih kan ti ko la tete kan pi kan pu hna na tuan bia bia rak kan chim na hla hna kan rak sak cu kan ngakchiat lio ah nichuah lei in arfi zoh thiam mi fim pathum ti bantuk pawl hna December ni 25 Jesuh chuah ni ti bantuk hla hna kan rak sak tawn. Mah cun Herod siangpahrang pa nih kum kum thum tang ngakchia a tha dih hna ti bantuk pawl hna kha kan rak sak hna. Kha vialte kha Baibal ca a um lomi a si. Asinain Jesuh Bethlehem i a chuahnak inn kha Greek in an ṭialmi le khuaruahhar ngaingai simi cu donghnak zanriah an einak Makka te inn kan ti lai cu ti Makka Mak John Mark te inn le Bawipa Jesuh Khrih hrin a sinak inn hi Greek nih a ṭialmi cafang pakhat in a ṭial. Cucu khuaruahhar ngai simi cu Kataluma Greek holh cun Kataluma tiah a ti i mah kha Jesuh a chuahnak Bethlehem inn a ṭialmi le donghnak zanriah einak inn kha mah kha cafang pakhat bak in Kataluma ti Greek biafang pakhat a hman ve. Cu a sullam cu Mirang nih cun thulusan an ti, an try an ti lai holh cun chuahter, luatter, zalong tein chiah, ṭemṭawn lo ti kha a si. Cucaah Jesuh Khrih a rak chuah lio in siseh, cun zanriah ei lio in siseh, zalong tein, luat tein, ṭemṭawn lo tein a umnak a donghnak zan le a hramthawknak bik a rak sinak kha a sullam zong kha tampi um natein tuzan caan ah kan chim manh ti lai lo. Cuka Jesuh Khrih Bethlehem i a rak chuahnak hmun te ah khan nihin ni ah mi tampi nih an chimmi tuanbia zong na chimmi a hmumi zong na ummi Church of Nativity timi biakinn pi kha an sak i Jesuh Khrih a chuahnak inn timi ah khan Church of Nativity biakinn pi kha an sak timi kha mi tampi zong an chim i ca zong an ṭial i a hmutu zong an um ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah cun Jesuh vawlei a chuak ko ti kha na zumh ko ahcun a ni le thla an thawk ning an tuah ning le zeidang dang ah khan buai duh ti loin misual ka caah vawlei ah a chuak i a ra vailam ah a thi a tho ṭhan tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi misual kan caah a nunnak ai pe a ti bantuk te khan kan cohlan le kan zumh khawh nakhnga tuzan caan ah hi thawngṭha ai hlawmtu a ngaitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm tuk. Bye bye.